Programa cheqanchay ñanniykita hamushan qampaj. Tutamanta yupaychana. Qampaj kayka wakichikuy chantaqa uyariy noqaykuwan. 10 kaj septiembre killamanta. Juan p'anqapi hatun yupaynintaq kashan 17, huch'uy yupaynintaq 20. Mana paykunallapaqchu mañakuyki, aswanpis pikunachus paykunaj willasqankunejta noqaman kutirikamorqanku chaykunaspaqpis. Jesucristoqa kay pachapiqa payqa mañarqa tatanchista. Tukuy paykunata munayniykiwan hark'akuy. Sonqochay tukuy paykunasta noqa kutimushani qanman nerqa payqa. Tukuy pichus creekuqkunatapis paykunatapis waqaychay tatay. Paykunaspis uyarinku noqa nisqayta. Wakichikunku k'achamanta paykunaspis kutirimunku laduyman tatay. Hinata Jesucristopis mañarqa tukuy noqanchispaj. Diospaj espiritunlla atin ruwayta kuska kananchejpaj. Pichus llimphu kayninpi atin llimphuchayta discipulosninta. Kuskachakuna tiyan paymanqa. Sichus noqanchis kuskachakusunchis paymanqa, wakin runaspeqa maypichus creekunku kuskallataj kasunchis. Sichus kallpachakusunchis, chaypitaj kuskachakusunchis Dioswan ñawpajman lluqsinanchispaj, chaypitaj noqanchisqa kusikusunchis. May kusisqa kasunchis noqanchisqa. Kuskachakuna tiyan noqanchis Diospi, tatanchispi. Maypichus Jesucristo tatanwanqa kuska purirqanku, hinallataq noqanchisqa kay pachapiqa purina tiyan. Pay hark'akushan tukuy wawasninta. Pichus uyarinku, pichus kutirikunku payman. Jesucristoqa haqaypatapi llank'ashan noqanchis rayku. Noqanchis chayanapaj haqay hanaq pachaman wiñay wiñayman. Payqa ni pitapis saqirashanchu. Noqanchisqa allinmanta k'askakuna tiyan payman. Orakusunchis. Munasqa tatay, qan qhawamunki haqay hanaq pachamanta. Tukuy wawasniykita tatay, kallpachay, bendiciy noqayku kuska purinaykupaj. Ama ladunchakuspa, astawanpis qanta qhatikuspa, sonqochay tukuy wawasniykita. Llimphuchawayku tatay, pichawayku tatay, qanman hina kanaykupaj. Perdonawaykutaq tukuy huchaykumanta, qanllapi atinikuyku. Qan kanki tatanchis, Diosninchis, qanllapi tiyan chay hatun munakuyqa. Kaykunasta mañakuyki Jesucristo k'acha sutinpi. Amén. Bendición kachun tukuy qankunapaj. Wakichikuy sapa p'unchay.